Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, sè kaulâ molja'aghi sadhâjâ, sadhâjâ imam khususi, kapala pajhâghân thariqah Naqsyabandiyah, jhughân sè kaulâ bângga'aghi, ka-kanca pengurus Sitkon Pamekasan. Sè kaulâ bângga'aghi jhughân, Sohibul Bait, Mas atau Bapak Ahmad Ferry Andriadi. Mator sakalangkong sè bânnya', ajunan nyadhiyâ'aghi tempat kaangghuy kagiatan rutin ka'dinto. Mala mandhâr ajunan sakalowarga kèngèng bâlessan sè rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân sè kaulâ bângga'aghi, terhormati, dhâri TNI, dhâri Polri, jhughân Ibu Camat, otabâ sè mewakili, nyampèyaghi kalimat bid'ah. Para rabu sadhâjâ, bid'ah artèna serrèng kaulâ mèreng neng Agustusan, neng Molotan, bahkan diibârin masalah Fatihah sempat rammè. Èdhâbuwâghi bahwa neng awal pangajiân nalèkana èbâca'aghi Fatihah nèka bid'ah sayyi'ah, bid'ah madhmumah. Sobung conto dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ sebagai orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto molaè lambâ' panèka dhâri rèng seppo dhân kaulâ, bângatowa kaulâ, ghuru-ghuru kaulâ, man-ka'dimman tempat neng Indonesia, kaprana, sadhâjâna. Nèka nalèkana mokka' acara panèka adu'a dâ' Allah Ta'ala kalabân awasilah maos Al-Qur'an, panèka palèng ghâmpang, Al-Fatihah. Sopajâ acara panèka èpalancar. Mangkana kaulâ parlo menanggapi nèka. Tako' ajunan mangghi ka'dinto pas terpengaruh, otabâ pottrana, otabâ tarètanna, otabâ pasèra. Para rabu sadhâjâ, parlo èkonèngè, kaulâ sadhâjâ orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah memahami bid'ah ka'dinto bâdâ duwâ'. Pertama panèka bid'ah hasanah, nomor dua panèka bid'ah madhmumah otabâ bid'ah sayyi'ah. Napa bid'ah nèka? Bid'ah nèka bahasa Arab. Bânnè bhâsana orèng Jhâbâ, bânnè bhâsana orèng Madhurâ, bânnè bhâsa Inggris. Tapè ghellâ' bhâsa Arab. Bid'ah nalèkana èartèyaghi ka ca' Madhurâ otabâ ka ca' bhâsa Indonesia. Mon ka Madhurâ, bid'ah nèka artèna anyar. Anyar. Neng bhâsa Arab èdhâbuwâghi, "Al-bid'ah ma uhdisat wa ukhturi'at awwalan ala ghairi misali sabiq." Sè èkoca'aghi bid'ah, bid'ah ka'dinto, èngghi. Sè èkoca'aghi bid'ah panèka secara bahasa panèka hal-hal sabellumma tadâ' panèka bâdâ. Hal tadâ' panèka bâdâ. Akadhi è dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Rabbus samawati wal ard." Pangèran sè ngator, Rabbu badi'us samawati wal ard. Sè ngator, tor ghellâ' sè nganyarè aghâbây langngè' sè sabellumma langngè' tadâ'. Artèna, hal sè tadâ' pas bâdâ, panèka ènyama'aghi bid'ah. Contona, kaulâ pernah nyonto'aghi. Ajunan sadhâjâ palèng ghâmpang bid'ah nèka secara bahasa, nèka HP. Kan? HP nèka lambâ' dâ'-adâ'ân HP nèka nèt-nonèt ngghi. Pas bâdâ HP mangkèn Android. Sabbhân nèka sè andi'â HP Android nèka orèng-orèng tertentu. Mangkèn nèka sadhâjâ orèng andi' Android nga' nèka. Pas ompama mangkèn nèka, karna HP Android panèka ta' nyama'aghi bid'ah, karna sadhâjâna ampon bâdâ. Bânnya' tongghâlla, bânnya' contona. Pas ompama bâdâ HP, mangkèn kan, ghi. Mangkèn kan la pon teleponan lèbât HP, makè orèngnga bâdâ è kamma kan bisa. La mangkèn bâdâ HP, èngghi. Pas nalèkana bâdâ nelpon, HP-na èsabâ' è kamarra. Misalkan, ro-moro pas bâdâ telpon maso', HP nèka dâteng dhibi' ka orèng. Tinggal ngangka', ta' osa mècè', tinggal akeddhep. Apa? Artèna jhân modern. Panèka ènyama'aghi bid'ah. Bid'ah. Sepeda atau mobil. Mobil kaprana nèka ta' ènyama'aghi bid'ah. Makè la mobil napa saos, ta' ènyama'aghi bid'ah. Karna walaupun mobil sè arghâ 100 juta, 200 juta, 300 juta, semiliar, 2 M, 3 M, pagghun jhâlânna è jhâlân. Èembhungngen, èaspal. Ta' ènyama'aghi bid'ah. Baru buru nalèkana ghellâ' bâdâ mobil, nèka bânnè lèbât neng embong, tapè ngabbher. Mobil terbang. Panèka ènyama'aghi bid'ah. Dhâddhi bid'ah secara bahasa hal-hal sè anyar, hal-hal sè anyar. La mangkèn ghulâ adhâbuwâ bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah sè èlakonè kaulâ sadhâjâ, sè èlakonè bângatowa kaulâ sadhâjâ, sè èlakonè ghuru-ghuru kaulâ sadhâjâ. Bâdâ dhâsarra, bâdâ dhâsarra è dâlem Al-Qur'an. Allah Ta'ala pertama adhâbu, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Kalako sadhâjâ kabhâghusân sopajâ panjhennengngan panèka dhâddhi orèng sè bhunga, sè bhâjjhrâ. Terro bhunga, ngalakonè kabhâghusân. Napa saos? Ta' malanggar. Ta' malanggar. Ponapa sè ènyama'aghi bid'ah sè è dâlem aghâma Islam? Bid'ah hasanah atau bid'ah è dâlem aghâma Islam panèka èdhâbuwâghi bi' ulama, sè èartè'è bi' ulama, "Ma uhdisat wa ukhturi'at allati lam tukhalifud din." Atau lam tukhalifu umurad diniyah. Sè èkoca'aghi bid'ah hasanah panèka kalakowan ibadah. Ibadah ngghi, kan terro kadhâng orèng, "Ya mon ta' endâ' bid'ah, ya mon ta' endâ' bid'ah nompa' onta, jhâ' nompa' mobil. Ya mon ta' endâ' bid'ah, mon ka Mekka jhâ' nompa' pesawat, soro nompa' jhârân bhâi." Bânnè, bânnè kassa' maksodda. Sè maksodda mangkèn nèka sè rammè, sè maksodda bid'ah hasanah panèka kalakowan ibadah. Orèng nèka nganggep ibadah bhâghus. Tapè panèka tadâ' è zaman Nabi. Tadâ' è zamanna Nabi. Akan tetapi, dhing la èsarè, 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 panèka bâdâ. Bâdâ dhâsarra. Bâdâ dhâsarra. Napa dhâsarra? Sè partama panèka adhâbu. Nabi panèka adhâbu, "Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Sapa-sapa orèng sè ngalakonè ibadah anyar sè tadâ' è tang zaman, pas dhing la èsarè, èsarè, èsarè neng kètab nèka, kètab nèka, tadâ', maka panèka tertolak. Tapè nalèkana èsarè, èsarè, èsarè bâdâ, panèka makbulah, panèka katarèma. Ta' tertolak. Alhamdulillah, kaulâ sadhâjâ lebur dâ' ka maca Fatihah. Bâdâ dhâsarra. Tahlilan, bâdâ dhâsarra. Maulid Nabi, bâdâ dhâsarra. Pangajiân, bâdâ dhâsarra. Sedangkan bid'ah sayyi'ah, bid'ah sayyi'ah panèka èdhâbuwâghi sareng Nabi, "Syarrul umur muhdasatuha, wa kullu muhdasatin bid'atun, Wa kullu bid'atin dhalalatun. Wa kullu dhalalatin finnar. Sadhâjâna, sèstona jhâ' artèna sadhâjâna. Bânnè artèna sadhâjâna, ka'dissa'. Sabâgiyân. Sabâgiyân hal-hal anyar panèka ta' bhâghus. Mon ta' bhâghus, panèka sessat. Mon ta' sessat, panèka bhârâng sessat, panèka maso' neraka. Anapa kaulâ adhâbu ma' kullun, lafal kullun? Bânnè ma'nana sadhâjâna, tapè sabâgiyân. Enga' mangkèn nèka. Kaulâ ngoca', misalkan kaulâ atanya ka orèng, ka ca-kanca, "Nèka sè rabu nèka sèra?" "Sadhâjâ nèka sitkon, sitkon sadhâjâ nèka." Ngartèyaghi sitkon sadhâjâ, sè rabu nèka sitkon. Anèka bânnè pas sadhâjâna, bâdâ jhughân orèng laèn sè bânnè sitkon. Padâ bhâi polè santrè. Sè dhâbu, mon la santrè nèka bhâghus. Bhunten, ta' sadhâjâna santrè panèka bhâghus. La sapanèka jhughân bânnè sadhâjâna hal-hal anyar panèka dhalalah. Bhunten. Ta' sadhâjâna ibâdâ sè anyar panèka sayyi'ah. Bhunten. Karana Nabi sallallahu alaihi wasallam panèka adhâbu, "Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'." Sapa orèng sè dhi'-ngodhi'i hal anyar kalabân ibâdâ sè sabellumma tadâ' fil Islam, è dâlem Islam, pas èlakonè, maka orèng panèka ollè ghânjhârân. Pas orèng sè noro'aghi saterrossa, generasi saterrossa, saterrossa, panèka jhughân orèng sè partama kalè panèka ollè ghânjhârânna orèng sè nerrossaghi. Ta' èkorangè sama sakalè. Partama, contona, nèng, bâdâ orèng maso' neng sèttong kampong, sobung pangajiyân. Pas èbâdâ'aghi pangajiyân, sè dâteng coma kaduwâ. La sè wâ'-duwâ'ân panèka ollè ghânjhârân. Pas sala sèttongnga ngajhâk, ngajhâk ka tatangghâna. Ngajhâk, ngajhâk, akhèrra bânnya'. La sè partama ghellâ', walaupun ta' hadir ka pangajiyân, karna akhèrra bânnya' orèng noro', la sè partama ka'dinto ollè ghânjhârân. Ta' èkorangè sama sakalè. Sè rabu ollè ghânjhârân, orèng sè pembina partama panèka ollè ghânjhârân. Bâdâ. Nèka, kan terkadang bâdâ. Anèka kalakowan Fatihah misalkan. Maca Fatihah neng awal èbukka', neng awal pangajiyân, neng awal majelis èlmo nèka bid'ah. Tadâ' contona è dâlem Nabi. Nèka kalèro, naraka. Nga' nèka. Bhender dhâbu nga' ta' bhender. Ta' bhender. Ghellâ' ghulâ ngartè'è sadhâjâna ibâdâ sè tadâ' è zaman Nabi. Anèka ènyama'aghi bid'ah. Tapè ta' sadhâjâna bid'ah panèka jhubâ', bâdâ bid'ah hasanah. Sala sèttong conto kalakowan bid'ah, kalakowan ibâdâ, bânnè kalowar dâri Nabi, bânnè kalowar dâri Nabi. È zamanna Nabi nèka. Bâdâ bid'ah hasanah neng zamanna Nabi, bâdâ. Bâdâ. Karna bâkto ka'dissa' bâdâ sala sèttong orèng asareng Nabi Muhammad. Asareng Nabi Muhammad. Asholat, dhâbuna neng riwayat, "Kunna yauman nusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, farafa'a ra'sahu minar rak'ah." Pernah asholat berjemaah Nabi kalabân sala sèttong sahabat. Pas Nabi ka'dinto bâkto i'tidal, "Sami'allahu liman hamidah." Pas orèng makmum è budi, misalkan nga' ghulâ ngimami ghi, pas bâdâ è budi nèka, ghi, pas bâdâ è budi nèka, misalkan, sanapa nèka, ennem orèng, "Sami'allahu liman hamidah." Sholat abhâreng Nabi. Asholat abhâreng Nabi, pas è budi bâdâ nyaot. Kan misalkan, "Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mi'us sirhi." Lah nèka bânnè maos nèka. Sè èmaos sareng sahabat nèka, "Sami'allahu liman hamidah." Bânnè Nabi sè adhâbu nèka, tapè bâdâ Nabi. "Sami'allahu liman hamidah." Pas sahabat nèka sala sèttongnga adhâbu, "Rabbana walakal hamdu hamdan thayyiban katsiran mubarakan fi. Rabbana lakal hamdu. Ètambâi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Nèka. Terros sampè' asholat sampè' marè. Dhing la marè, Nabbhi panèka atolè. Atolè. Dhing la atolè Nabbhi ka'dinto, bânnè pas duka. Bânnè nga' ulama-ulama sabellâ sè pas ngoca'aghi, "Kakè rè ngakè, bâ'na rè ngakonè hal anyar. Aromasa lebbi pènter dâri Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, lebbi pènter dâri Nabbhi." Bhunten, Nabbhi panèka ta' adhâbu, "Bâ'na rèya lebbi pènter dâri Nabbhina, lebbi pènter dâri sahabat-sahabat sè laèn." Bhunten, akan tetapi marèksanè Nabbhi. Nabbhi marèksanè. Marèksanè. "Man al-mutakallim biha anifan?" Sapa sè abhâjâng ghi' buru? Sè ngoca', "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan." Marèksanè Nabbhi. Bânnè pas sè orèng-orèng mangkèn nèka, rèng sabellâ ngoca'aghi, "Aromasa lebbi pènter dâri Nabbhi. Kakè berarti lebbi pènter dâri Nabbhi. Lebbi pènter dâri sahabat. Lebbi pènter dâri Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar." Bhunten, Nabbhi marèksanè. Sapa sè maca ghi' buru? Faqala, maka ngoca' ghellâ' sala sèttong imam, "Ana ya Rasulullah." Nabbhi ta' duka, èlanjuttaghi. Napa jawaban Nabbhi? "Ra'aitu malakan." Dhân kaulâ ngolatè malaèkat. "Bid'an wa salasan." "Ra'aitu bid'an wa salasan malakan." Dhân kaulâ ngolatè, bisa èdhâbuwaghi 33. Bid'an nèka angka 3 sampè' 10. Dhân kaulâ ngolatè 33, 34, 35, 36, mungkin nèka. Dhân kaulâ sè penting ghellâ' 33 ka attas nèka. Dhân kaulâ ngolatè 33 malaèkat, yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Dhân kaulâ, bâkto sampèyan ngoca', "Rabbana lakal hamdu, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih," dhân kaulâ ngolatè 33 lebbi malaèkat rebbhu'ân sè nyatet ghânjhârânna sampèyan. Pas bâdâ orèng ngoca' misalnya, "Lho, nèka kan bâdâ è zaman Nabbhi, berarti bânnè bid'ah." Lho, kalakowan nèka bânnè kalakowanna Nabbhi. Orèng laèn, sahabat. Sahabat nèka. Pas sè nomer 2, dhâsar polè bâdâ bid'ah hasanah è zaman Nabbhi. Ngghi. Bid'ah hasanah è zaman Nabbhi. Nèka orèng sè pertama kali ta' pernah ghâ'-pegghâ' awudu, panèka Sayyidina Bilal. Bilal ibnu Rabah, muadzin, tokang adzan. Ya kan? Tokang adzan. Ajunan onèng nèka, wudu nèka èghuna'aghi napa? Solat, ya kan? Maca mushaf, maca Qur'an. Qur'an ghi' tadâ'. Karena ghi' zaman Nabbhi. Berarti ngangghuy solat. Lah nèka orèng pertama kali, sahabat pertama kali sè ta' ghâ'-pegghâ' dâri awudu nalèkana ghellâ' asennot, misalkan, akemmè. Bâtal wuduna ghellâ', bâtal wudu, langsung awudu. Pasèra pertama kali? Bânnè Nabbhi. Bânnè. Pasèra? Bi Sayyidina Bilal. Tapè Sayyidina Bilal, bâkto Nabbhi onèng bahwa Sayyidina Bilal panèka ta' ghâ'-pegghâ' awudu, Nabbhi panèka ta' duka. Bânnè nga' orèng-orèng mangkèn nèka. Berarti bâ'na rèya aromasa lebbi pènter dâri Nabbhi, lebbi pènter dâri para sahabat, lebbi pènter dâri Imam Syafi'i, lebbi pènter dâri Imam Maliki. Bhunten. Nabbhi ta' adhâbu saka'dinto. Tapè Nabbhi panèka napa dhâbuna? Bâkto onèng Sayyidina Bilal, Nabbhi coma adhâbu, "Ya Bilal, bima sabaqtani ilal jannah?" Hai Bilal, alako apa bâ'na ma' sampè' jhungadhâ'i dâri sèngko' maso' sowarghâ? Dalam artian sèngko', dalam artian ommat-ommaddhâ Nabbhi Muhammad sè laèn. Sampè' èdhâbuwaghi bi' Nabbhi, lanjuttaghi, "Wa ma dakhaltu jannata illa sami'tu khashatika amami." Bân sèngko' ta' maso' ka sowarghâ kecuali sèngko' ngèdhing sowara tèngkana sandhâlla bâ'na, Bilal. Napa jâwâbbhâ Sayyidina Bilal? "Ya Rasulullah, lako kaulâ ghân maso' ka sowarghâ dâri ommat-ommat sè laèn dhuli maso' ka sowarghâ? Pertama, "Wa ma adzantu illa shallaitu rak'atain." Dân kaulâ ta' pernah marè adzan, kecuali dân kaulâ abhâjâng sunnah. Pon, Nabi jhughân abhâjâng sunnah, kan? Karena Nabi sè makon. Nah, sè kedua, "Wa ma asabatni hadasun qattun illa tawadda'tu indaha." Sè kedua, dhâbuna Sayyidina Bilal, "Ya Rasulullah, bân dân kaulâ ka'dinto ta' pernah ghâ'-pegghâ' dâri wudu. Nalèkana kaulâ hadas, bhâtal wudu, langsung dân kaulâ awudu." Lah nèka bid'ah è zamanna Nabi. Bid'ah samarèna zamanna Nabi, setelah wafatna Nabi, panèka sholat berjemaah tarawih. Pasèra orèng pertama kali atraweh, èpakompol? Orèng pertama kali atraweh bi'-kadhibi' panèka Nabi. Sè makompol orèng pertama kali, èpakompol neng sèttong masjid, neng sèttong imam kalabân berjemaah, panèka Sayyidina Umar bin Khattab. Generasi kedua setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Napa dhâbuna Sayyidina Umar? "Ni'mati hadhil bid'ah." Sabhâghus-bhâghussa ibadah sè tadâ' è zaman Nabi, panèka sholat berjemaah tarawih. Nèka. Berjemaah nèka bid'ah, bid'ah hasanah. Sampè' samangkèn seluruh dunia, walaupun è Saudi dhibi', Saudi dhibi' panèka sholat tarawih berjemaah. Bahkan è Saudi panèka nambâi. Nambâi dhibi' sè tadâ' è zaman Nabi. Napa? Sholat tarawih sareng ngatammaghi Al-Qur'an. Mon è Madhurâ bâdâ ngatammaghi Al-Qur'an, sholat tarawih. Bhunten lagi. Ètoro' dina napa kassa' sholat Syams, wa syamsi wa duhaha, ghi, sampè' qul a'udzu birabbin nas. Ghi, bener, lerres, ghi. Mon è Haram, panjhennengngan mungkin sè pernah aumroh pasa'an, atraweh kassa' 2 jam. Bisa bhâi lebbi. Karena ka'dissa' tarawihna molaè dâri malem pertama sampè' terakhir ka'dissa' ghântèyan maca Al-Qur'an. Tadâ' è zaman Nabi, kassa'. Tadâ' è zaman Nabi. Ta' konsisten nè, kan? Pas mangkèn bâdâ orèng dâteng, kan, dâri Arab. Ajuba'an, adhung-kodhung, aghu'-jenggu', Fatihah adâ' conto. Maca Fatihah neng majlis adâ' conto. Para rabu sadhâjâ, para rabu, tèngghi. Mungkin saompama Fatihah sobung contona, tèngghi. Nabi panèka adhâbu, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè nyarè èlmo, kan, maka bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang jhâlân dâ' ka sowarghâ. Lah, ghulâ mangkèn atanya, kan, mangkèn ghulâ atanya dâ' panjhennengngan. Nyarè èlmo nèka bâktona bilâ? Orèng asakola, bilâ bâktona? Nah, bâ' pernah mangghiyâ sampèyan Nabi adhâbu, è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Mon asakola jhâmma dâri kol 7 molaè kol 12." Bâdâ? Tadâ'. Sobung. Sobung. Mon asakola, mon nyarè èlmo, dâri kol 12 sampè' kol 5. Bâdâ? Tadâ'. Tapè è Saudi dhibi', sakolana nèka molaè kol 7. Karena nyarè èlmo panèka wajib. Dhâddhi nantowaghi bâkto è dâlem nyarè èlmo, panèka ènyama'aghi bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah. Karena tadâ'. Karena Nabi sè ajellassaghi betul-betul detail. Jellassaghi ibadah, ibadah nèka coma sholat bân pasa. Sholat èjellassaghi, makana sholat panèka ta' ollè ètambâi, ta' ollè kalowar dâri bâktona, karena ènyama'aghi ibadah tauqifi, karena Nabi panèka nonton. Cara sholat dhuhur empa' raka'at, bâktona dâri ghingsèra arè sampè' ghellâ' lorossa jâng-bâjângan. Asar bâktona sanèka, maghrib bâktona sanèka. Karena tauqifi. Pasa jhughân dâ' nèka. Bâktona pasan Nabi ajellassaghi. Dâri sobbhu, ombârrâ arè, sampè' compeddhâ arè. Èparèncè bi' Nabi. Mangkana ulama adâ' bângal ngobâ solat, adâ' bângal. Solat dhuhur, adâ' bângal. Solat asar, bâktona adâ' bângal. Karena tauqifi. Berbeda lamon ghellâ' os-maosan sè berupa fadilah, keutamaan. Enga' adzikir, sholawat. Nabi adhâbu, "Man shalla alayya wahidah, sallallahu alaihi biha asyarah." Sapa orèng sè maos sholawat sakalèyan, bi' Allah Ta'ala èmaosaghi sholawat 10 kalè. Kaulâ atanya mangkèn, è bilâ bâkto maca sholawat? Iyâ kan? Sobung penjelasan Nabi. Bâktona harus kol 7 lebbi 15 mennit. Sobung. Maca sholawat. Sobung bâktona. Ta' èjellassaghi. Mangkana ènyama'aghi bânnè ibadah tauqifi. Bânnè ibadah sè èparèncè sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè maso' dâri dhâbuna Allah Ta'ala, "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Mangkana orèng bilâ saos, maca sholawat bilâ saos, dzikir sapanèka jhughân. Karna dzikir panèka ta' èjellassaghi bâktona, kecuali ghellâ' solat. Lah, samangkèn ghi' bhuru kan bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah. Mangkèn bid'ah sayyi'ah. Lah, bid'ah sayyi'ah ka'dinto enga' napa? Ghi, ètoro'aghi zamanna Nabi. Bid'ah sayyi'ah è zaman Nabi panèka bâdâ, bâdâ. Contona, neng sèttong sa'at panèka Nabi akhutbah, khutbah Jum'at. Yakhtubun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ra'a rajulan qa'iman fi syams. Nabi bâkto akhutbah Jum'at, solat Jum'at nèngghi, ngatèlè orèng lakè' nèka è lowar masjid, jheng-manjheng. Jheng-manjheng. Ta' ngaop, kapanasan. Kapanasan. Faqala, maka adhâbu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mereka solat, solat Jum'at, marèksanè Nabi ka sahabat. Fasa'ala anhu. Marèksanè. Artèna, sèra kassa', jheng-manjheng. Ma' ta' endâ' ngaop, ta' endâ' toju', ta' endâ' abhânta, ta' endâ' acaca. Maka sahabat ajâwâb, "Ya Rasulullah, Abu Isra'il." Ka'issa' nyamana ka'dissa' Abu Isra'il. Nyamana Abu Isra'il. Sobung hadis-hadis sè nyebbhuttaghi Abu Isra'il kecuali carèta nèka. Kecuali carèta nèka. Dhâddhi Abu Isra'il nèka orèng lakè' sè bâkto Nabi akhutbah solat Jum'at, jheng-manjheng èpanassa, èparèksanè Nabi, sèra ka'dissa' nyamana Abu Isra'il. Pas sahabat adhâbu, "Ya Rasulullah, ka'dissa' nyamana Abu Isra'il. Nadharah anadhâr." Nadhâr nèka padâ maksudnya. Nadhâr nèka kan biyasana rèng Madhurâ, "Engko' mon sukses, ya, engko' mon sukses, engko' maca Yasin 40 kalè." Ghi, bâdâ nggak nèka ghi? "Engko' mon sukses, maca, engko' mon sukses ngatamaghi Al-Qur'an." Ghi kan? Tapè sèstona ghi, sèstona kaangghuy thalibul ilmi, kaulâ co-koco lambâ'. Kaangghuy santrè. Lambâ', bâdâ sala sèttong ghuru kaulâ adhâbu. Loppaè kaulâ asmana. Nèka kaulâ pernah ngoca', "Engko' mon sukses," kèng kaulâ loppaè masalah napa nèka. "Engko' mon sukses, engko' terro ngatamaghi Qur'an." Pas ngoca' ka kaulâ. Kan mon rèng Arab nèka, nyama kaulâ kan Saifullah. Mon ngolok nèka bânnè Saifullah, Saif. Ya Saif. Nadhâr rèya lakona orèng sengka. Nadhâr rèya lakona orèng sengka. Mon ta' nadhâr, ta' maca Al-Qur'an. Ghi kan? Ghi kan, ghi, ya? Lakona orèng sengka. Nèka, ghi, pon, nèka tao, ghi. Apalagi ghellâ' polè nèka nadhâr, "Ya Rasulullah, nadharah. Nadharah ayyakuma." Nadhâr mon sukses Abu Isra'il pola dâ' nèka, nèka. Mungkin. Abu Isra'il nèka nadhâr, "Ya Rasulullah, mon sukses manjhengnga, la yaq'ud, ta' toju'a, wa la yastadillu, bân ta' angaopa, wa la yatakallama, bân ta' acaca'a. Bân wa yasumu, bân apa? Apasa." Dhâddhi anadhâr Abu Isra'il nèka ka Allah Ta'ala, mon sukses manjheng, ta' toju'a, ta' ngaoba, ta' acaca'a, bân apasa, apasa. Dhâddhi arè Jum'at kassa' nas-panas manjheng Abu Isra'il nèka. Ta' ngaob, ta' toju', bân ta' acaca, bân apa? Apasa. Nyèksa dhiri, èngghi. Tapè faqala, maka adhâbu, "Napa jâwâbbhâ Rasulullah?" Dhing la mèreng Abu Isra'il nèka. Rasulullah duka napa bhunten? Ta' duka Nabi. Cuman èpateppa'. Èpateppa' bi' Nabi. "Muruhu." Hai sahabat, entarè Abu Isra'il. Entarè Abu Isra'il kabâlâ, "Wal yaq'ud," soro toju'. Iyâ kan? Soro toju'. "Wal yastadilla," bân soro ngaop. Soro jhâ' kapanasa. Bân "wal yatakallam," bân soro acaca, soro abhânta. "Wa yutimma shaumahu," bân soro terrossaghi pasana. Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka ingkar dâ' ka hal-hal sè mamudharat dâ' ka abâ'. Berarti hal-hal bid'ah sayyi'ah panèka sè mamudharat dâ' ka abâ'. Mon ta' mamudharat dâ' ka abâ', bhunten. Contona nga' ghellâ' ka'dissa', Nabi ingkar dâ' ka Abu Isra'il karna anadhâr dâ' Allah Ta'ala panèka manjheng saarèyan. Pas Nabi Muhammad panèka ingkar bahwa kapanasan panèka mudharat. Mekka panas. Tellor massa'. Aèng ngalkal mon èjemmor. Iyâ kan? Soro jhâ' abhânta. Soro acaca. Karna ta' acaca panèka mudharat jhughân. Akan tetapi na sè terrossaghi, "Wa yutimmu shaumahu." Bân pasana soro terrossaghi. Lah nèka bid'ah sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah zaman mangkèn, contona ghi. Panjhennengngan Agustus, Agustusan. Agustusan, bid'ah hasanah, nalèkana èyessè'è pangajiân. Èyessè'è kalabân kabhâghusân. Tapè nalèkana Agustusan, èyessè'è kalabân karaokean. Èyessè'è kalabân ghellâ' bu'-mabu'an. Panèka nyamaghi bid'ah madhmumah, sayyi'ah, ta' bhâghus. Tolak Islam. Tapè nalèkana ghellâ' èssèna kabhâghusân, ngèngè parjuwangan pahlawan bâ'-abâ'na ghi' sè ajuwangaghi dâri kamardekaan, bhâghus. Bhâghus. Nèka ghellâ', ghi. Ghi, udah kan Agustus, ghulâ tèngghi. Jadi Agustusan panèka sobung, Nabi ta' Agustusan. Akan tetapi, nalèkana èyessè'è kabhâghusân, èwècè'è wirid, èwècè'è dzikir, èwècè'è Al-Qur'an, sobung masalah, saè. Tapè nalèkana èyessè'è karaokean, èyessè'è bu'-mabu'an, naudzubillah narkoba, coba nèka, nèka bid'ah sayyi'ah. Nabi panèka adhâbu, "Man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan, kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min auzarihim syai'." Sapa-sapa orèng sè ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân, ngodhi'-ngodhi'i kama'siyatan anyar sè tadâ' è zamanna Nabi, pas èlakonè bi' orèng saterrossa, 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 terros mèlo. Sala sèttong contona, misalkan, neng sèttong kampong nèka dâ'-adâ'na sobung homer, bir, ya kan? Pas sampèyan ngajhâk, "Kènè rè, ya Agustusan, ayo ngènom." Ngènom ongghu bir. Ma' nyaman. Ma' nyaman. Akhèrra sè ngajhâk nèka molaè ka romana. Pas sè orèng sè ajhâk nèka ngolok kancana, "Ya rè, engko' èberri' rowa, ro. Nyaman, ya, ya ènom." Lah nèka orèng sè molaè ka romana, mèlo. Ya, mèlo dusana ngènom bir. Karna ènyamaghi bid'ah sayyi'ah, terkenal kalabân apa? Dusa jariyah. Dusa sè ajhâlân, sè nyebbâr terros. Walaupun ghellâ' orèng sè partama kalè bâdâ è maromana, tettep mèlo. Naudzubillah. Bid'ah sayyi'ah setelah sèdhâna Nabi bâdâ jhughân. Bâdâ jhughân. Bid'ah sayyi'ah, sahabat, zamanna sahabat. Nèka, ajunan onèng sadhâjâ èngghi, tata carana asholat. Kan kaulâ ghellâ' sholat panèka èbimbing Nabi Muhammad. Sholat Id, sholat Id. Carana sholat Id nèka akhutbah kaadâ' napa sholat kaadâ'? Sholat kaadâ' tèngghi. Sholat kaadâ' baru ghellâ' akhutbah. Lah nèka è zaman samarèna Nabi, bâdâ è zamanna ta' sala, pokokna la abit, bâkto ka'dissa' èngghi kaloppaè dhân kaulâ. Nèka èbâlik. Akhutbah kaadâ' ènga' sholat Jumat kassa'. Akhutbah kaadâ', baru pas sholat Id. Lah, nèka èteggor. Bânnè nga' nèka carana Nabi. Nèka nyama'aghi bid'ah sayyi'ah. Lah, terros mangkèn bâdâ orèng ngritik Fatihah. Fatihah nèka jhâ' Nabi ta' pernah neng pangajiân maca syai'un Al-Fatihah. Nèka. Bahwa Fatihah nèka sè bâdâ, sè bâca neng solat. Sareng kaangghuy atamba, ruqyah. Bâ' lerres, ta' lerres. Orè, nèka, palèng nyongnga' riwayat, riwayat Imam Muslim. Neng sèttong sa'at, Malaikat Jibril rabu dâ' ka Nabi Muhammad. Bainama Jibril qa'idun indan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi alèngghi moy-tamoyan sareng Malaikat Jibril, pas dâteng malaèkat sè laèn kalabân amokka' langngè'. Fasami'a naqidan farafa'a ra'sahu. Langngè' nèka cèpona bukka', neng riwayat nèka. Langngè' nèka bukka', pas malaèkat toron. Nuduwaghi salaèn Malaikat Jibril, bâdâ malaèkat laèn acabis dâ' ka Rasulullah. Acabis dâ' ka Rasulullah, bânnè karo acabis malolo, nyambi kabhâr, nyambi berita, nyambi wahyu. Napa wahyuna? Malaèkat toron, fasallama, mangolok salam, "Ya Rasulullah, absyir." Dhâbuna, "Absyir, bhunga ajunan ya Rasulullah, binuraini, kalabân duwâ' nur." Kalabân duwâ' nur. "Lam yu'tihima utitahuma." Samangkèn duwâ' nur panèka èparèngaghi dâ' ka ajunan, "Lam tu'titahuma nabiyyun qablaka." Nabi-nabi sabellum laènna ajunan panèka ta' èparèngè. Napa sè duwâ' nèka? Fatihatul Kitab bân akhir sorat Baqarah. Fatihatul Kitab, ghi Fatihah. Akhir surat Baqarah, kassa'. "Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun." Sampè' "Fansurna 'alal qaumil kafir." Lah nèka sè èbâca kaulâ sadhâjâ è bâkto tahlil, ghi. Ghi kan? Tahlil nè. Nabi ghellâ' èghibâ berita dâri malaèkat, duwâ' nur, riwayat Muslim nèka. Congngo' neng kètab Muslim. Imam Muslim, ya kan? Duwâ' nur, nyamana Fatihatul Kitab bân akhir surat Baqarah, "Lan taqra'a harfan minhuma illa u'titahu." Sapa-sapa orèng ta' bhâkal sia-sia du'ana nalèkana èbâca'aghi Fatihah bân èbâca'aghi akhir sorat Al-Baqarah. "Lan taqra'a harfan minhuma illa u'titahu." Ta' bhâkal èsia-sia'aghi parmènta'anna orèng nalèkana èawwalè kalabân Fatihatul Kitab otabâ èbâca'aghi akhir sorat Baqarah. Ghi kan? Torè sadhâjâna majelis-majelis pangajiân, torè, mangkèn majelis mantan, torè. Acara èbukka' kalabân niat Fatihah sopajâ acara lancar. Ghi, nganèka sadhâjâ tèngghi. Sadhâjâna mènta nganèka. Bertentangan sareng dhâsarra Nabi, bhunten, ta' bertentangan. Karena Nabi dhibi' èkabhâri. Sapa orèng sè adu'a, sè sabellum du'a ghellâ' èmaca'aghi Fatihah, otabâ akhir surat Baqarah, pastè èparèngè bi' Allah Ta'ala. Nèka. Ta' lècèk ghulâ nèka. "Utitahuma lam tu'tahuma nabiyyun qablak." Nabi sabellumma adâ', pola orèng sabellâ nèka odi' neng zaman, neng zamanna Nabi nèka. Karena Nabi sabellumma lakar ta' ollè kabhâr nèka. Kabhâr nèka èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad, maca Fatihah bân akhir surat Baqarah. Alhamdulillah, Ahlussunnah wal Jamaah maca "Fansurna 'alal qaumil kafirin" tang Fatihah. Tojjhuwân dâ' polè maca Fatihah panèka èkèrèmmaghi dâ' ka orèng matè. Panèka polè. Bâdâ. Bâdâ kalabân PD. Napa? Nabi syai'un lahumul Fatihah. Bâdâ. Artèna, kalakowan Fatihah nèka tadâ' è zaman Nabi. Anèka orèng kalèro. Torè, ènggi. Salat jenazah. Salat jenazah. Èbâca'aghi napa kassa' neng salat jenazah? Nah, Fatihah. Berarti Nabi maca Fatihah dâ' ka orèng matè. Iya kan? Bahkan Nabi ka'dinto pernah, cèpon nèka, pas maca Fatihah neng kobhurân. Nabi ta' pernah ngalakonè. Lècèk orèng nèka. Riwayat Muslim, riwayat Imam Tirmidzi, riwayat Imam Nasa'i, nyarèta'aghi bâdâ tokang nyapo è Masjid Nabi. Binè' istiqomah nyapo neng Masjid Nabi. Neng sèttong sa'at Nabi panèka aromasa kaèlangan. Dimma rowa biyasana orèng sè anyama Fulana? Binè'na ghâllu. Fulana nèka po-sapo. Dimma satèya ma' adâ'? Pas bâdâ kabhâr ka Nabi. Orèng nèka mangkèn sè lako asapowan è masjid ka'dissa', masjid ajunan, mangkèn adhingghâl omor. Nabi duka. "Lho, engko' ma' ta' èberri' tao. Dimma kobhurânna? Engko' entara, engko' asolata." Entar Nabi. Neng kobhurân. Neng kobhurân. Asolat. Asolat Nabi. Asolat jenazah. Napa sè èbâca? Fatihah. Berarti noduwaghi Fatihah panèka du'a. Karena solat panèka du'a artèna. Du'a. Salastarèna asolat, napa dhâbuna Nabi? "Inna hadhil qubur mamlu'atun dhulmatan ala ahliha." Sabellunna èbhâjângè, kobhurân rèya petteng. Kobhurân rèya petteng. "Wa innallaha yunawwiruha lahum bi sholati alaihim." Samangkèn tèra', èpatèra' bi' Allah Ta'ala sabâb tang du'a. Dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi abânta. Abânta dâ' ka orèng, entar kobhurân maca Fatihah ta' ollè. Tadâ' contona. Bâdâ contona nèka jelas. Makana ulama adhâbu, ènggi. Makana can ghulâ ghellâ' kan èdhâbuwaghi. Nah, kalakowan sunnah panèka lakar bâdâ conto dâri Nabi, ènggi. Mon bâdâ kalakowan ibadah mangkèn, mangkèn nèka sè tadâ' conto dâri Nabi, dhing la èsellè', èsellè', ècongngo' dâri kètab apa bâdâ, panèka ènyama'aghi mustahabun. Mustahabun. Nèka. Dhâddhi, bhidhâna sunnah bân mustahab nèka jelas. Sunnah, contona nèka sunnat qobliyah, sunnat ba'diyah, sunnat puasa Sennèn, Kemmis. Mustahab panèka hal-hal dhing la èsarè. Panèka bâdâ. Bahkan, maos Fatihah panèka sala sèttong istijabatud du'a, bahkan dhâddhi wasilah perantara dâ' Allah Ta'ala, du'ana ijabah. Panèka para ulama lambâ', para mufti, para mufti nèka adhâbu, "Wa kana ba'duhum," bân bâdâ sabâgiyân mufti, sabâgiyân ulama, nalèkana motos sèttong hokom, sèttong hokom, Kan biyasana ghulâ mon musyawarah sareng ajunan ka'dissa' dhâggi' amusyawarah, motossaghi sèttong hal, pon ghi, lastarè, sepakat sadhâjâ, torè, Fatihah. Ghi, ghânèka kan? Lah nèka rèng lambâ' padâ kèya dâ' nèka. Padâ. Karena dâri dhâbuna Nabi ghi buru kassa'. Sapa sè maca Fatihah sabellunna adu'a, otabâ akhirus surat Baqarah, pastè èparèngè bi' Allah Ta'ala. Lah nèka para mufti lambâ' nèka maos nèka. Sabellun motossaghi hokom maos, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Bâdâ sè maos nèka. Wa ba'duhum, bân bâdâ sabâgiyân polè mufti, kang potos hokom, nèka maos Fatihah. Fajarrabna, sè nyarèta'aghi nèka. Fajarrabna, maka ghulâ nyoba. Sabellun motossaghi hokom, ghulâ ijtihad. Sabellun motossaghi hokom, ghulâ nèka maca Fatihah. Fara'ainahu asbaba aqwal isabah. Maka pendapat dhân ghulâ, potosan kaulâ, potosan musyawirin, sabellun èmaca'aghi Fatihah, nèka bhendher. Kabânnya'an panèka teppa'. Lah mangkèn orèng polana sè ajhângguwân, kalambhiyân potè, akodhungan potè, ngarama'aghi Fatihah, abita'aghi Fatihah, bhunten. Sunnah, bahkan ghellâ' mustahabbun. Mustahabbun. Sunnah, kan ghellâ' sellè' bâdâ dhâsa dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan marèn pangajiân bi' ghulâ congngo' nèka. Marè aghuwâ pernyataan Fatihah kassa', bi' ghulâ congngo' videona. Asalaman bân orèng. Dhing la asalaman. Palèng nyonto Nabi ongghu. Nabi nèka riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalèkana asalaman bân orèng, beliau tak pernah melepas tangan kaadâ'. Ta' pernah lepas tanang kaadâ'. Bânnè terro èsèyom lagi. Bânnè terro èsèyom. Ta' pernah lepas tanang kaadâ' Nabi Muhammad. Nèka orèng kok sè asalaman, ghi' ka' ghulâ kassa' ghellâ'. Nah, kan ghulâ kan tao èsèyom. Nèka kan. Mon nyonto Nabi Muhammad, ta' pernah lepas beliau salaman kaadâ'. Bahkan sè ngritik Fatihah nèka adhek-dhek dâdâ. Dhâng ghulâ ngo'-nyongngo' kètab-kètab, ta' pernah mangghi Nabi. Ghi, mon nyontowa Nabi, ta' ghi? Mon nyontowa Nabi, Nabi nèka adhek-dhek dâdâ, ta' ghi? Ta' ghi? Ta' pernah. Ta' konsis orèng nèka. Ghi polè ghellâ' jhâ' ghulâ kassa' trawè, ghi, kan, ghi? Trawè, nalèkana ngatammaghi, dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 30 otabâ 29. Ka'dissa' bârâmpa jhâm? 3 jhâm bisa, 2 jhâm bisa, 3 jhâm, ghi kan? Mon nyontowa Nabi Muhammad, nalèkana Muhammad, nalèkana asolat, nèka atolè ka budi. Atolè ka budi, ngoladhi. Bâdâ orèng seppo. Anapa sabâb? Tako' orèng seppo mon abhâjâng bit-abit, napa? Pingsan. Lah nèka è Saudi, lar sakellerra. Ta' lè-tolèyan. Napa bâdâ orèng seppo è budi, napa bhunten. Sè pentèng la abâ'na ghellâ' target hatam Qur'an. Palèng konsis, abâ'na ghellâ' nyonto ka Nabi. Atolè ghâllu ka budi. Mon bâdâ orèng ta' sehat, trawèna kodhu marè. Bânnè sampè' 2 jhâm, 3 jhâm. Ta' konsis berarti. Mangkana ta' sadhâjâ bid'ah panèka bid'ah sayyi'ah. Bahkan kabânnya'an bid'ah panèka bid'ah hasanah. Mangkana dhâbu Nabi Muhammad can ghulâ ghellâ' kassa', sapa-sapa orèng sè ngalakonè ibâdâ anyar è dâlem tang aghâma panèka, pas tadâ' dhâsarra, maka ghellâ' tertolak. Mon bâdâ dhâsarra, maka ghellâ' katarèma. Maulid Nabi, alhamdulillah. Sè bâca sholawat. Ghi. Sè bâca napa polè? Al-Qur'an. Sè maca polè napa? Siratun Nabawi. Sè insyaallah bulân dâteng, bulân polè lanjut lagi. Nèka malem, lanjut polè bab masalah nèka. Dhâddhi, walhasil, walaupun ghellâ' tadâ' è zaman Nabi, pas èlakonè, ghellâ' èsarè panèka bâdâ. Bhunten, tettep bhâghus, tettep insyaallah dhâddhi ghânjhârân mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, empon jhâ' pèrengngaghi, amaliyah dhân kaulâ ajamin 100%, ghi. Salama ghellâ' ngalakonè kabhâghusân amaliyah, maca sholawat, maca dzikir, neng pangajiyân, ghi. Sè pentèng bânnè ma'siyat, insyaallah ghânjhârân. Ghânjhârân. Karna adzikir, sholawat nèka ta' èbâtesi bâkto, ta' èbâtesi tempat, ta' èbâtesi. Bilâ saos, bilâ saos. Sakencengnga ajunan, samampuna ajunan. Nèka. Èngghi saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Insyaallah lanjut polè bulân dâteng bab masalah nèka, karna bulân polè nèka kan ghi' maso' Sappar, ghi, Maulid Nabi, ta' ghi. Nèka bâdâ polè, polè nga' nèka. Korang lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora, nalèkana bâdâ dhâbu sè kalèro nyo'on sapora, lerres sadhâjâna dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi asal Fatihah.